boneka. Rp250.000. Ayo, saudara-saudara. Anak-anak, hasutlah orang tua kalian cepat, hasut. Ayo, saudara-saudara. Iya dah. Yang ada bulu keteknya, Mi. Iya, bagus saja. Ayo beli atuh ya. Oh, terima kasih. Yang mana Harganya Tante? berapa? 250.000 kan? Iya, betul. Asik beli. Nih. Beli atuh ya. Iya. Udah. Yang mana tuh pilih tuh? Yang dari urut gua yang banyak bulu ketek. Nah, ini Tante, ini ada alatnya. Buat memakai boneka itu. Oh, kalau yang ini buat apa nih? Enggak. Kalau mau mencet nih, puasa dulu Senin Kemis. Wah, susah amat sih. Enggak, cuma pencet aja kok. Buat jalan. Yang nih buat lari. Yang nih buat guling-gulingan. Wah, terus Nah, gimana? yang nih buat ganti kostum. Kalau guling-gulingan bisa nggak? Guling-gulingan. Ayo, Ntar coba aja deh. kita coba di rumah. Ya, coba Sekarang nih. kita coba dulu yang jalan ya, Iya. yang jalan. Pijit aja. Jalan. Jalan. Pet, jalan. Wah, jalan. Cantik deh kamu. Yaudah ya. Dibawa deh buat teman bapak di rumah. Oh iya deh. Yuk, ayo pulang dulu ya. Makasih Nyonya ya. Jalan nih. Jalan nih. Ayo jalan-jalan. Nah, saudara-saudara, siapa lagi yang mau beli? Ya. Ayo. Nyak. Tinggal satu, saudara-saudara. Lo udah dikebeli polisa tadi. Iya. Beli yang ini nih, yang kita kocar. Beli beras. Nyonya, Yang mau beli ada yang ini. kumisnya. Udah cepetan lo masuk ah. Lu tuh bentar deh, bukan ah. Boneka lucu. Nya, Nyonya, nggak beli ini. Enggak, udah lu bubar sono ah. Action. Sangat yang mulus. Stop, stop. Kolong meja, masuk kolong meja. Tunggu, tunggu. Push up dulu, push up. Push up. Push up. Wah, lo. Udah, masuk. Itu kolong meja dulu. Tet. Masuk, terus. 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 Manusia lah ya. Tunggu dulu, tunggu dulu. Terus, tunggu dulu terus. Biar masuk, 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 masuk. Masuk, terus. Ya, pintar. Baikku sudah bisa berangkat sendiri. Tunggu dulu. Tet, stop. Aduh. Aduh. Ayo anak-anak mainnya di luar dong. Papi mau tidur siang jadi kagak bisa. Ya udah, yuk kita main di luar. Kasihan, bonekanya mau masak biar Ija lebih santai. Boneka nongol lagi. Nongol. Nongol. Ya. Aduh, udah stop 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 ja ja ya stop stop. Ja, udah ajak main keluar. Iya, Ajak main keluar. Jangan bonekanya jalan ikut. Terus, terus. Lucu-lucu, Pi. Awah. Mami buang-buang duit aja. Segala boneka bulukan begitu aja pakai dibeli. Aduh, elah. Pi, cuman buat nyenengin anak. Selagi duit ada, ntar kalau duit kita habis, jual lagi tanah kita. Susah amat sih. Terus aja jual tanah. Ntar kalau tanah kita habis, ini rumah lagi dijual. Kita makin miskin aja tau gak? Mami so gengsi. Pi, hidup di Jakarta kalau kagak gengsi, kagak dipandang orang. Ah, itu pendapat yang salah, Mi. Orang kalau gengsian, kagak bakalan hidup. Duit 200.000 dibuang, 250.000 ya tadi belinya ya? Iya. Dibuang-buang percuma doang buat beli boneka butut kayak gitu. Ah, tapi nih, segala apa yang Mami lakuin pasti salah. Kagak ada yang benar. Sebel deh. Bodoh ah, jangan gue tidur lagi. Ih, papi kerjaannya kalau kagak tidur aja dah, bengong noh di kebun gohok. Biarin daripada lu ngomongin Apa? orang. Iya. Daripada lu tidur melulu. Disuruh push up, suruh masuk kolong meja. Untung aja gua kagak disuruh masuk ke dalam goci. Setan. Gua curi semua baru tahu deh ini semua. Dulu curi semua, pokoknya diangkut deh semua. Biar tahu rasa dia ya. Ambil yang mesin-mesinnya juga diangkat loh. Menginjek dulu, TV dulu. Ah, nonton gak usah deh. Biar tahu mereka ngerjain gue mulu dari tadi. Masa gue disuruh bawa kolong meja? Untung aja gue kagak numpet di dalam guci. Jangan. Boril, ternyata kagak enak ya punya saudara banyak, soalnya rebutan mulu. Ya belum tentu. Sebetulnya saudara banyak itu ada enaknya, ada kagak enaknya. Kagak enaknya itu tadi, suka rebutan. Tapi enaknya ya kalau misalnya kita nggak bisa pelajaran, kan bisa diajarin sama kakak. Jadi bisa belajar bareng gitu, San. Jadi bisa gotong royong. Iya, itu enaknya. Tapi biasanya sih banyak kagak enaknya. Makanan satu dipakai orang tiga, mana bisa kenyang. Yang kenyang si Udin aja ya. Iya, yang kenyang si Udin aja. Tapi tuh Susan pernah tuh Mbok Ria punya temen ya, satu saudara tuh ada 10 Mbok Ria. Ah, yang bener. Iya, terus ya Mbok Ria waktu itu mereka tuh mau protes. Jadi gotong royongnya waktu mau protes. Protes apaan? Protes itu kenaikan uang saku. Kenaikan uang saku. Protes sama orang tuanya. Iya, nggak boleh dong ya. Kita mesti tahu keadaan orang tua kita gimana, keadaan ekonominya. Kalau pas-pasan ngapain kita nuntut apa uang saku banyak-banyak. Lagian buat apa sekolah banyak uang saku? Wah, malah bodoh nanti. Lu kok bisa bodoh? Iya, kalau kita pelajaran mikirnya makan mulu. Ayo. Iya. Ya udah Mbok Ria gitu aja Mbok Ria, nanti banyak-banyak nggak bisa tuh. Kenapa? Ntar ngeditnya lama. Assalamualaikum. Aduh, nasib bangun paling tidur paling malam. Belum puas tidur, udah pagi lagi, udah dibangunin lagi, makan hati lagi, kerja lagi. Ah, hidup kalau dipikirin ya susah terus. Pagi-pagi begini, mendingan setel kaset metal biar pada bangun semua. Wah, tape-nya, pajangannya, jamnya, loh, bonekanya, maling, nyonya, nyonya, nyonya. Ada apa sih? Ah, pagi-pagi kok udah heboh. Tape-nya, hilang. Mana? TV-nya, pajangannya, jamnya, boneka. Hah? Hilang, lenyap. Ah, Tuhan, Tuhan. Maling. Ya, ada apa sih ya? Ada apa? Maling. Berisik banget sih. Apa sih? Pagi-pagi. Maling, Tuhan. Maling.